I Kasia, nasz pierwszy salmopol w górę i w dół. Chwila, bo ja kurwa jestem w złą stronę odwrócona. Ja pierdolę. Ej, Daria utknęła mnie. Ale do przodu jak sobie wyjedziesz, to nie wykręcisz? Nie. Jeszcze nie. To Dasz jeszcze ten? nie my. Czekaj. Kurwa, ale siara, co? Czekaj. Ciągniesz mnie? Eneczka. Bo Dobra. to tylko prawie... Bartek, my cię słyszymy. Dole ja Maćkowi zdaję relację, Dobra, nie? do tyłu? Do tyłu, no ciągnij, ale powoli. Jeszcze, o! Boże, jaki wstyd! Jeszcze? Tak. Dobra, mamy to. Z tym kurwa kufrem.